Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dimas Prianto dari Puspip, Pusat Pengembangan Informasi Pembangunan di Jakarta. Sangat prihatin, kecewa, sedih, terluka atas penderitaan dari saudara-saudara kita di Palestina. Segala daya upaya kita lakukan, baik di Indonesia maupun di Malaysia. Di Indonesia ada berjuta orang turun ke jalan untuk menyampaikan protes. Saya kira di Malaysia juga protes yang sama, tapi saya merasa tidak cukup hanya dengan protes-protes saja. Lalu kami berinisiatif untuk mempertemukan cendekia dari Indonesia dan Malaysia, dan saya sangat terharu, sangat bangga, sangat bahagia karena mendapatkan respon yang sepatutnya dari dua-dua cendekia dua negara. Kami bagaimanapun tidak bisa diam atas apa yang terjadi di Palestina, apa yang terjadi di Gaza, atas kekejaman Israel kepada saudara-saudara kita Muslim di Palestina. Juga non-Muslim juga di Palestina, karena korbannya bukan hanya Muslim di sana. Kami telah merumuskan semacam memorandum, tapi karena banyak sekali poin-poin yang harus kami catat, kami tidak bisa menyampaikan keseluruhannya. Tapi pada intinya kami ingin ada tindak lanjut, kami ingin ada penuntutan terhadap pihak yang bertanggung jawab dalam hal ini adalah Benyamin Netanyahu dan Menteri Israel atas kekejaman yang dilakukan atas pembersihan etnis di Gaza, Palestina, atas kesengajaan untuk menghapus Palestina dari bumi Palestina. Karena itu kami dari dua negara sepakat untuk terus berkomunikasi, untuk bertindak lanjut, untuk menciptakan gerakan baik langsung maupun tidak langsung, soft power maupun hard power untuk menekan Israel dan membebaskan saudara-saudara kita dari Palestina. Saya kira secara rinci, saya kira ada ahli, ada ulama di sebelah saya untuk menyampaikan opininya juga. Silakan Ketua. Lebih dahulu saya nak menyatakan penghargaan yang tinggi lah kepada Bapak Mas Dimas Ya. daripada Puspip Indonesia dan daripada Pusat Pengembangan Informasi Pembangunan yang telah memainkan peranan yang begitu besar dalam menggerakkan inisiatif serantau ni. Dan ini merupakan satu iltizam Nusantara yang saya rasa harus kita jadikan satu iktibar dan iltizam untuk jayakan hasrat kita. Dan antara perkara yang telah kita bincangkan di sini ialah kita mencadangkan supaya diisytiharkan 2024 sebagai tahun solidariti antarabangsa bersama Palestin, dan kita ingin supaya PBB sendiri mengambil inisiatif dengan membuat peristiharan ini. Kerana ini merupakan satu perkara yang paling besar, yang merupakan satu gerakan yang saya rasa kalau PBB sendiri mengisytiharkan, insya-Allah satu dunia akan turut bersama dalam apa yang menyampaikan iltizam ini. Dan dalam masa sama kita juga membawa misi yang di Palestin Merdeka, dan kita meletakkan tahun 2024 sebagai satu gerakan diplomasi antarabangsa, mendesak supaya PBB menerusi resolusi di Perhimpunan Agong Bangsa-Bangsa Bersatu, mengeluarkan satu resolusi khas yang dinamakan Palestin Merdeka. Dengan sokongan dunia yang ada sekarang ni, saya rasa resolusi ini dapat kita jayakan, dan seterusnya kita nak supaya Netanyahu, Kabinet Israel dan juga kepimpinan IDF dan Israel Defense Forces dibawa ke Mahkamah Antarabangsa, Mahkamah Jenayah Antarabangsa dan Mahkamah Keadilan Antarabangsa di atas jenayah terhadap kemanusiaan, genocide, perbezaan etnik dan juga jenayah perang. Okey, itu saja dari saya. Okey, lebih dulu terima kasih kepada pihak media yang sudah ambil liputan ni. Pada pihak MAPIM simpul je, kita mendesak untuk menyegerakan penghentian peperangan ni. Maksudnya peperangan ni perlu dihentikan segera, dan bantuan kemanusiaan perlu disampaikan segera tanpa sebarang alasan lagi, sebab keadaan terlampau kritikal di sana. Dan juga seperti mana juga yang telah nyatakan tadi, kita mendesak untuk segera mengheret pelaku penjenayah perang ini untuk segera diadili, supaya kita dapat menyelamatkan lebih banyak nyawa yang terkorban. Sebab setiap minit sebenarnya kematian berlaku di Palestin, dan perkara ini perlu dihentikan segera tanpa sebarang alasan. Terima kasih.
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Mewakili Presiden MAPIM, Saudara Ahmad Fahmi Muhammad Samsudin, pihak kami selain daripada gesaan-gesaan yang dikatakan tadi, mengingatkan juga kepada sesama aktivis dan juga orang awam supaya usah berhenti daripada berbicara tentang isu Palestin, dan selain daripada teruskan berdoa dan sebagainya, teruskan juga untuk mengingatkan tentang apa yang berlaku dan untuk kita bersama mengejutkan kesedaran berbentuk global dalam memandu agenda Palestin Merdeka dan pelbagai lagi agenda yang boleh dilakukan untuk mengisi kemenangan Palestin serta mengisi kemerdekaan Palestin pasca peperangan nanti. Terima kasih saudara. Saya daripada Majlis Perundingan Melayu Malaysia ya. Kami bersetuju banyak perkara tadi yang disebut oleh Dr. Helmi dan juga sahabat-sahabat pada ABIN dan juga MAPIM, bahawa satu sekretariat wajib ditubuhkan segera sebab kita tidak nak berlaku NATO ya. We want action, say. We are action oriented. Itu juga saya rasa kita kena menyokong sesiapa saja human rights organisation macam Sentra ya, di Malaysia di bawah pimpinan saudara Azril lah, Peguam Azril, kerana mereka ini ada kepakaran dan telah pun melaksanakan banyak sehingga kan genocide yang berlaku di Myanmar juga mereka telah membawa ke muka pengadilan di Hague. Jadi walau bagaimanapun mereka, saya rasa kerajaan juga mesti bersama-sama membantu mereka untuk mereka sebagai NGO yang ada kepakaran bersama-sama membawa bagaimana yang telah dirumuskan bahawa Netanyahu dan kabinet serta siapa saja yang melakukan homicide, termasuk crimes against humanity, dah 75 tahun, naklah kerajaan Malaysia membantu bersama NGO ini. Begitu juga tadi di Indonesia juga saya cadangkan supaya kerajaan Indonesia selepas tahun depan 2024 kita ada tokoh-tokoh yang akan mempertandingkan diri untuk menjadi presiden. Saya rasa Indonesia dengan Pak Prabowo-nya, Janjarnya dan Profesor Dr. Anis ya, Rashid Baswedan. Maka ini adalah tokoh-tokoh yang dihormati. InsyaAllah dengan gandingan Malaysia di bawah pimpinan Yang Amat Sri Anwar Ibrahim, dan bagilah negara Nusantara di mana Indonesia 280 juta umat Islam berada sana, dan Malaysia kami ada dalam 70% dalam 25 juta umat Islam Melayu. InsyaAllah bagilah supaya negara kita dirahmati, dan inilah kerja kita. Kerana perbuatan yang berlaku sekarang ini merupakan satu perbuatan yang tidak boleh terfikir oleh akal manusia kita. Itulah saja komen saya, dan ucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Dimas dan juga sahabat saya ya, yang dari Jakarta, dan kita juga ucap terima kasihlah kepada Datuk Seri Azman Ujang ya, yang sanggup menjadi ketua moderator ya, dan moderate dengan begitu baik sekali di mana profesor dan juga mana di Indonesia kita mendapat tokoh-tokoh ilmuwan yang begitu banyak ilmunya telah dicurahkan dan telah memberikan pendapat yang bernas untuk kita meneruskan perjuangan fi sabilillah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.